Teci nihte cih thu gen ni in ah, hih pen Mangmuhna lian 11na sunga a kimu hi in, hihte na kuate hi ding hiam cih. Ahi lai sungah zong a dangte sim tak ciangin ah, Everlasting Gospel i cih tawntung gupkhiatna thu, teci nihte hi in ah, Lai Siangtho siamte in ah a kikup uh takteh a kikup zia uh a kibang lo ci ni ei maw? In pawlkhatte in ah tua Daniel i 70th week, kal 70na sungah a piang ding, ei thu-um mi pawlkhat in ah ahih leh rapture pawlkhat leng khin ding, gimnapi hong tun ma leng khin ding a ci zong om. Hihte hong pai khit takteh, hih teci nihte hong pai khit takteh gimnapi hong kipanpan ding hi, ci ahi zong, upna tuamtuam om in. Ahi zong hih teci nihte pen tua kum 7 sung, kal 70na kum 7 sungah, a masa kum 3 le lang sung, ni 1260 sung, tua sunga Everlasting Gospel thu a genkhia ding tua teci nihte kuate hi ding hiam cih in, i thangah luat nang zong bel om tua ni sam kei maw hi in, a tumtawngpi khat hi in ah, nidangte a za ngei mah veng aw cih tua. Tua leh a thu hong kigen takteh, nidangte, hih hun veina thu khawng hong kigente za ngeingei hihte a i thei mah ding hi ei cih. Rapture khawng a i len khit leh lah, hihte hun ding pen ei tawh kisai nawn lo suak lo ding maw? I len nai kei leh zong a theih huai in, nungkal a i gensa mah bangin ah, a thei kuamah om lo. Tun, Ezekiel 38, 39 leitung hun piang tawh kisai, Gog le Magog thu kigen ziahziah a, a thei kuamah om tuan lo. In a gen uh leh amau i nungkum a gen, nungkum a pek a gente ngai kik le cin kibang tuan lo ding ahi ve. In Gog le Magog ngiat zong i Lai Siangtho sungah genna nih om in ah, ei ming i telcian loh maw, i telcian loh, mailam thu pen i telcian loh. Hih zong bang hun a hong piang ding, hihte hong pai ding cih. Ahi zongin ah hihte na bang thu tangko ding hiam cih leh, Everlasting Gospel. Hih hun tak ciangin ah hehpihna hun om nawn lo ding a, tua khit takteh, hihte na tangko ding mute, Everlasting Gospel, Jesu hangin ah, upna tawh gupna ngah ziau ding ci nawn lo in ah, faith plus works mute, in ah upna le sepna kigawm ding cih tuate, tua i zak ngei, i neu tungah i zak ngei mah bangin ah, Jesu i up, Pasian i up khit takteh ngawngtanna, thuakna, gamtatna kipan kik ding cih mate, tua danin ah zong, hih Everlasting Gospel thu a kigen hun tak ciangin ah tua bangin gamtatna zong kisam ta kha ding hi cih maw? Mangmuhna lian 14 a neu 12na sungah tua zong na gen hi. Teci nihte kuate ding hiam cih a mi ei maw, tuni tak a i gen nop. In hih teci nihte pen next line paisak bo. I Lai Siangtho sungah simkhawm ni maw, damtakin ah. Mangmuhna a lian 11 a neu 3na ah, amaute in ni 1260 sung Pasian thu a gen ding uh hi. Everlasting Gospel hih tegel in ah gen ding. Hih pen koi lai pan a ni, ma sungah i theihna bang, ni ma, a dena kum 7 sungah a kum masa maw, a lang maw, kum 1 le lang i a masa a um om mah bangin ah a nung lamah hi ding hi ci-a, tapidawte i upna kilamdang maw? In, hih sungah en koi i um zaw hiam ci hi in cin, ahi zong a ni pen 1260 pha ding. In i Lai Siangtho sungah Elijah le Moses lim maw hi ding hi ci, hih sungah teci nihte thugen ding. James a lian 5 neu 17na, keiman sim ziau ning in, Thu a nget ciangin kum thum le kum lang sung tua gam sungah guah zu lo hi. Elijah i thungetna in hih tawh kisai in ah, hih teci pang nihte sung panin ah khat pen Elijah hi ding hi cih tua i Lai Siangtho tawh i etkak tak ciangin ah, Elijah i kum thum le lang guah a zutsak loh a thungetna hang a piang pen a ni uh a tuatteh 1260 pha hi ci i Lai Siangtho. Tua hi ciangin ah hih sunga Mangmuhna a 11na thugen ding khat panin ah Elijah pa hi, tua hi ding hi ci tua genna om. Mangmuhna lian 11 a neu 5na sungah amaute kam panin meikuang pusuakin a galte a kangtum hi ci hi in ah, amaute cih ciangin ah hih sunga teci nihte in ah a kam pan uh a meikuang paikhiasak thei. Ma hun takte maw, paikhiasak thei ciangah hih Kumpi Nihna lian 1 neu 11na tawh enkak leng, kei pen Pasian mi khat ka hih leh vantung panin meikuang hong paisuk hen ci. Hi in Kumpi Ahab a sih khit takteh amah a zalaih Ahaziah kumpi in ah Samaria gamah kumpi a hong piang. Kumpi a hong pian takteh koi dan a kia hi ding hiam, a inn tung pan zukham hi ding hiam, i Lai Siangtho sungah inn tung pan kia hi ci. Tua dam lo in ah, a dam loh takteh damna hih sung panin ah, a dam lohna panin ah a dam ding hiam ci Ekron pasian Beelzebub tungah va pai in ah, amah i nautangte a dotsak leh Elijah tawh va kimu in ah, Elijah in Israel-te in ah, Samaria Israel-te i Pasian om nawn lo hiam? Israel-te in Pasian nei nawn lo hiam? Bang hangin ah hih Beelzebub pasian tungah dam ding maw, dam lo ding cih thudong in ah pai na hi uh hiam? Hi in ah Israel in ah Pasian i neih laitakin hih bangin a taisan na hih manun ah na pu uh, na kumpipa uh nungta nawn lo ding hi, si ding hi cih tua a gen takteh, sawltakte tua kumpipa kiang va pai in ah a gen kik takteh, manlang takin ah a makai khat le mi 50, mi 50 va pai in ah Elijah kiangah, kumpipa in hong sam hi, Pasian mipa aw, a cih leh Elijah in, Pasian mi ka hih leh, mete, Pasian mi ka hih leh ci in ah, meikuang tawh kangsak hi ci. Thumvei silsel, i Lai Siangtho sungah hih Kumpi Nihna lian 1 a neu 11na panin ah, simsuk lehang Elijah in ah na lamdang a bawlna kimu thei maw, mi 50, a thumveina a te in ah na sap, command, mete, thu pia nawn lo in ah va thum, va thum bawl ahih ciangin a mai-ah te si khin ta ahih ciang kumpipa in ah, a meng a piak ahih hangin tua makai a thumna pa a pai takteh aman pil ta ahih ciangin ka mai-ah te si ahih ciangin ah va thum bawl ning ei ci, aman va mai-et bawl ciangin ah tuate in ah, Elijah i maipha mu ci nei maw. Hi in i gen nopna ah, teci pang nihte in ah meikuang paisak thei, Pasian vangliatna na lamdang bawl thei. Tua in ah hih sungah Elijah ahihna hong lak ci nei maw. Next slide ang paisak o leh. In Mangmuhna lian 11 neu 6na, amaute ut hun hunin a thugen laitakin guah zu losak thei uh a ci, guah zuk lohna maw. Hi in, hih zong a teci nihte genna mah. Kumpi Masa lian 17 a neu 1na, daitui ahi a guah ahi zongin hong tung ding kumte sungah om lo ding hi. Elijah mah ahihna hong phawksak ci nei maw. Mangmuhna lian 11 neu 6na mah, tuite sisan a suahsak theih nadingun vangliatna nei uh a ci hi in. Tua teci nihte in ah tui sisan suaksak thei. Hih tui sisan suaksak thei pen koi panin ah kimu thei hiam cih leh Moses hi ding hi ci a maw, Lai Siangtho kamsang, Lai Siangtho theite in ah, Lai Siangtho mundang tawh a na etna uh. Paikhiatna lian 7 a neu 20na ah, Moses i thupiakna hangin ah Aaron in ah ciangkhut la-in sisan a suah theih nadingin Egypt tuite, amau gunte, amau luite, amau bualte tung le amau tuili khempeuh tungah na khut zan in, na khut zan in, a inn sunga a te nangawn mete sisan a suahna na lamdang a suah theihna in, hih sunga teci nihte ahih leh Mosi le Elijah hi ding hi cih tua a Lai Siangtho mun pana amau i a Lai Siangtho siamte i a na kanna uh ci nei maw? Next slide sim lai ni maw? Mangmuhna lian 11 a neu 6na, leitungah gimna a tuamtuam tungsak thei uh hi. Gimna nam tuamtuam a tungsak thei. Mosi in ah Paikhiatna lian 11 a neu 10na, Mosi le Aaron in ah hih na lamdangte khempeuh Pharaoh mai-ah a bawl uh hi. Na lamdang 10 a bawlna tua i theih maw? In tua teng pen na lamdang tuamtuam a bawl thei bawlkhuan Pasian in a piak, tuate tawh kituak a et uh takteh Elijah le Moses ahihna. In a tawpna, slide tawpna simkhawm ni maw tua? Tun hih a neu teuhtauna le simkhawm ni maw? Matthai lian 17 a neu 1 pan 6. Tua zawh ni guk ciangin Jesu in Peter, James le a nau Johan-te samin mualsang khat dawnah a tuamin a paipih hi. Tua lai mun panin amaute muh tangpi mahin Jesu a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puante khuavak bangin a ngo hi. Tua lai-ah Moses le Elijah hong om vat uh a, Jesu tawh a kiho a mu uh hi. Tua ciangin Peter in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Hoih na sak leh nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat, buk thum ka hong lamsak ding uh hi, a ci hi. Tua ciang ci ni maw? In hih sunga a kilangte zong en leng Elijah le Moses in Pasian in ah hih dan ah a gel kholhkholhna, hih sung mun pan ah Topa Jesu hun ah zong transfiguration, mel kikhelna, tua lai mun ah en hih sungah zong kimu thei. In a tangthu huam in ah gen leng Malakhi a lian 4 a neu 6na sungah zong en lehang, Elijah hong pai ding hi. Israel mite in ah Elijah hong pai khit tak ciangin ah kua hong pai ding, gumpa hong pai ding hi cih tua gen. Tua hanga i Lai Siangtho pen Malakhi khit takteh Thuciam Thak Topa Jesu hong paina thu kizom ahi ve. In Elijah hong pai ta hi ci ahih cianga Elijah hun ciang pen Malakhi ciang hi ei. Kua hong pai ding a lamet uh, a lamet pa uh, gumpa honpa hong pai ding. Topa Jesu hong pai ta ahih cianga Malakhi khit tak cianga lungdamna gospel-te a kizopna. In a dang khatpeuh Mangmuhna khawng kizom lo ei maw? In Malakhi khit tak cianga Mate, Marku, Luka, Johan gospel-te a kizopna pen tua in ah thu tampi tak gen hi cih. Tuate hih Elijah pen kuaman um thei lo, suak lo ding maw? Topa Jesu in ah gen in Luka lian 1 a neu 17na ah in tua gumpa honpa hong pai ding tak ciangin ah ama mai-ah lam bawl ding khat, lam phu ding suak lo ding maw? A mai-ah a kiko ding khat hong pai ding hi cih. Tua hong pai ding a cihpa na um kei uh hi, Topa Jesu in gen. In tua pen Mate lian 11 a neu 14na sungah tua Elijah a cihpa pen tuiphumpa Johan hi. In kician ta hi ve tua sung. In Elijah Malakhi a lian 4 a neu 6 a a ki-awngawng pen Mate lian 11 a neu 14na sungah aw hih pen tuiphumpa Johan hi cih Topa Jesu in gen. Ahi zong hih zong na um tuan kei uh hi ci. Um tuan lo, tua nangawn Marku a lian 9 a neu 11 pan 13 ah tua sungah Topa Jesu in ah gen leuleu, Elijah pai um tuan lo. Tua khit takteh tua Elijah cihpa kua, Johan ahihna zong gen um tuan lo. Topa Jesu pai um tuan lo. Tua bangin ah hong kigengen hangin ah um tuan lo hi ci. In gumpa hong pai takpi ding hileh bangci dia a ki-um takpi diam mate Topa Jesu in ah, ama hun a na na gen khin. In tuni tak a i gen nopna pen hih teci pang nihte, teci thu a gen mi nihte pen i Lai Siangtho in ah teltak Topa Jesu hong pai hun ding pen a i sung pan ah a lim tawh khatvei, nihvei, thumvei bang a hong genkhol khin. Ahi zongin ah mihingte in um lo zong a kitel thei lo a na hihna. Ahi zong i sunga hong pai teci everlasting gospel thugen ding pen Elijah le Moses a hi kha ding hi cih tua teng tawh tuni takin a maw, hih teci nihte thu a gen hi ni. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.